an o kadar bir yağmur yağıyor ki çeşmenin içinden gelen resmen şelale oldu ve görüyorsunuz sandalyeyi gidiyor. Evet. Evet. Eksi bir. Meydan sular altında. Burada diyorlardı. Arabanın arkası göçmüş yani. Bak bak. ve şu an denize düşüyor bakın. Birisinin küvet denizde. Yukarıdan gelen sele şu an güzel bir şelale oluşturuyor burada. Bu şekilde ve Şu anda saat 8. Çok